Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning August shata 8 ya shingan ta 15, shakawng shana na shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, hti shana tang madu sa wa na re. Uru ginwang ginjaw 89 dap ba Hpakan ginwang kata na mare kahtawng ni de Myen hpyen gumshan dap gaw, June shata 1 kaw nna shani shagu ngu na mung mare masha ni nga ai de, laknak kaba si ni gap shadam bang nga ai majaw, asak si sum ai masha law jat nga ding yang rai nga ai re. August shata 7 ya shana maga hkying 4 manit 30 PM aten daram hta, Myitkyina kawn rawt lung wa ai nbungli langai, Maw Wan Le mare makau grup yin kaw bawm lahkawng lang wa jahkrat bun nna, mung shawa dum nta manga daram mung hten za mat ai sha n-ga, mung masha marai langai mung hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, shana hkying 9 manit 20 PM aten daram hta mung, Hpakan Tamma kawng kaw nna laknak kaba gap shadam dat ai majaw, Seng Tawng mare Gyuhpyi bum kaw wa hkrat kapaw nna, mung masha marai langai asak si sum ai lam nga ai hpe chye lu ai. August shata 7 ya shani hkying 1 aten daram hta KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Maw Wan kaba hku htu shatut lung wa ai Tamma 33 kata na, Myen hpyen gumshan dap pawng hpawm hpyen hpung ni hpe Supbum mare makau kaw hkap shingla gasat majan laja ai lam nga ai. Hpakan ginwang kata Myen hpyen gumshan dap gaw laknak kaba gap shadam ai lam, suicide drone jahkrat bun ai lam, mare kata sanat hte mung masha ni hpe gap sat kau da ai lam, nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam ni a majaw, June shata 1 kaw nna August shata 1 7 ya shani du hkra rai yang, Hpakan ginra kata mung masha marai 30 jan hkala hkrum nna, marai 29 asak si sum mat sai re lam shi saw Uru brang tang madun da ai. Jeyang hpyen yen dabang gaw August shata 8 ya jahpawt hkying 8 AM aten KIO asuya kawn woi awn let, n-gun bai awai la ga ngu ai ga baw hte rau, n-gun awai akyu hpyi hpawng lamang galaw ai lam nga sai. Ndai akyu hpyi hpawng gaw lai wa sai August shata 4 ya jahpawt jau, Jarit Mayan hpyen yen dabang shara ni hta hka hpyen tsin-yam hkrum sha nna, masha asak si sum ai hte dum nta nga shara, tsi rung, tsi daw gawk, hpaji jawng, lam, mahkrai ni law law hten za hkrum masai re majaw, kyu hpyi n-gun lagaw hkam la lu na matu, KIO asuya kawn masing jahkrat let woi awn galaw ai kyu hpyi hpawng lamang re hpe chye lu ai. Akyu hpyi hpawng hta shut hpyit mara hpyi nem ai hte hka maw ru hpyen a majaw, asak si sum mat ai ni, dum nta nga shara sutgan sum machyi mat ai ni, ngam nga ai dum nta masha ni a matu akyu hpyi ya ai lam galaw sai re. N-gun awai kyu hpyi hpawng lamang hpe Jeyang, Mung Sayang Gawp Pa, Hpunlum Yang hpyen yen dabang shara masum kaw galaw ai re hte, August shata 4 ya jahpawt na Jeyang hka maw ru a majaw, Jarit Mayan na mung masha marai 400 jan dum nta nga shara n lu, hka hpyen tsin-yam hkrum sha mat ai re. Hpawng lamang hta DJ Ningtau Likham, salang kaba La Gawng Tawng La hte rau, magam dap de na lit nga ai salang ni, hpung woi sara ni hte, dabang kata na hpyen yen mung shawa ni shang lawm ai hte angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai lam shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Sinna Dingda ginwang ginjaw komiti kawn, makan dap rung shagu computer hpaji hpe madang jasaw akyu jashawn sung lang chye lu na matu yaw shada let, masing jahkrat nna hpaw sharin ya nga ai masat yan langai computer sharin wungkat yu hpawng hpe August shata 8 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Tinang hpe chyinghkai kanu yan kawa gaw masha man hta myi man n kaji hkra, htap htup manu hkra shangai shaprat bau kaba dat sai re majaw, manu dan ai ni hkrai re. Tinang a prat hpe mung manu shadan chye ra ai, dai hte maren rawt malan magam bungli hta mung, tinang a prat hte magam bungli ni hpe manu shadan let gun hpai chye ra ai, dai ni wungkat yu sai re majaw, tinang a rung de du wa ai rai tim, sara ni sharin dat ya sai hpaji ni hpe galoi mung shaman hkaja rai nna, tinang ang ai magam bungli a ntsa kangka sadi dung let gun hpai sa wa mu, nga nna, Sinna Dingda ginwang ginjaw ningtau up hkang tu, ADIPO salang kaba Marip Naw Hpan kawn, jawng yu shatsam mungga shaga ai re. Masat yan langai computer sharin wungkat hpe 2025 ning July shata 8 ya shani kaw na, August shata 8 ya shani du hkra, shata 4 tup sharin ya ai re hte, Sinna Dingda ginwang ginjaw, Ga Hkyeng ginwang, Mungyang ginwang, Laksan Loi Yang Bum ginwang daw hkan na, magam gun marai 38 shang lawm sharin hkam la ai re lam, wungkat komiti kaw na chye lu ai. Hpawng lamang hta Sinna Dingda Ginwang Ginjaw Komiti salang ni, makan dap shagu na du salang ni, amyu shayi komiti ni, makam masham hpung woi sara ni hte wungkai yu sai jawng ma ni yawng marai matsat shi jan shang lawm ai hte galaw ngut kre la lu sai lam shi sawk Zaw Lat shiga jaw da ai. Hpakan ginra kata nga ai mung masha ni kawn August 8 ya shani ang ai Shit Le Lung Luhtu Aye Daw Pung masat nhtoi lamang hte Myen hpyen gumshan dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lamang galaw ai lam na chye lu ai. N-gun madun lamang hta Shit Le Lung Luhtu Aye Daw Pung aten asak 43 mat ai share shagan ni sai hka dingsa hpe Saban 21 hta mahkra bai nhtang la na, Myen hpyen gumshan asuya up hkang ai lam hpe kachyi mi pyi n ra sharawng ai Myen hpyen gumshan ni mara kata rim da ai mung masha ningbaw ningla ni, mung masha ni hpe lawan bai dat ya na lam ni marawn jahtau let lam hkawm n-gun madun ai sha n-ga, laika pa ni mung hkan shakap, hkan garan hkawm ai lam n-gun madun ai hta shang lawm ai ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ndai shawa n-gun madun lamang hta, Shit Le Lung Luhtu Aye Daw Pung myit dum masat masa lam galaw ai sha n-ga, KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinlum ai hta, grau nna awng dang lam lu la na matu hte, gasat poi shagu awng padang dip la lu na lam ni mung, tsun marawn n-gun madun ai lam mung galaw ai re. Dai ni August 8 ya shani ang ai, Shit Le Lung Luhtu Aye Daw Pung masat nhtoi hta, Myen hpyen gumshan dap hpe n ra sharawng ai lam, shadan shaleng n-gun madun ai lam hpe, Hpakan ginra kaw sha n-ga, kaga Myen mung shara nkau ni hta mung, lam amyu myu hku nna n-gun madun lamang hpe galaw ai hpe shi sawk Amawn shiga jaw da ai re. Putao hte Majanbaw ginra kata nga ai kani lusha masha ni hpe kani dawn jasan ya na ngu tsun nna, Tanggu Dan Pyithu Sit Hpung ni August 4 ya shani gaw mying jahpan hta kahkyin nga sai lam na chye lu ai. Ya na zawn, kani dawn jasan bungli shang ai lam gaw, asak naw ram nga ai ramma ni hpe kani nanghpam hkoi sai wa lu na matu hte, hkamja zalet ai ramma ni byin tai wa lu na matu masing jahkrat na galaw ai re nga nna, mying jahpan hta kahkyin ai re lam, Majanbaw ginra masha langai tsun ai re. Ya ten Putao ginra kata na kani lusha nga ai ramma nkau gaw mying jahpan bang da ai lam nga sai rai tim, nkau gaw kani dawn jasan ngut ai hte, Pyithu Sit Hpung de shang ra na hpe myit tsang ai majaw, mying jahpan n gwi wa bang ai mabyin ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw darum gam ahkang ya zing madu la kau ai hpang kaw na Putao ginra kata kani nanghpam jai lang lusha ai masha grau law wa ai lam hpe mung sagawn chye lu ga ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.